Hello, darling. Hey, friend, ko e fēfē hake ʻEnata? Oh, ko eni ʻoku ou sai pē, ko eni ʻoku ou fakatokangaʻi pē ho online pea ko ʻeku hū atu ʻo vakai pe ʻoku ʻosi fēfē hake. Ko ia, hangē pē ko eni kuo ʻohovale au ho chat mai, long time no see, friend. ʻEnata. ʻEi, pea hā koā he mau lele mai mei kolo sio atu ko ena mo fehi mo tau fenunusi he tomuʻa ʻi Siaina. ʻEnata. Ko ia ko e mau foki ʻo tau fenunusi ko eni haʻu tukuakiʻi ʻa e hanga tukuakiʻi ko e meʻa tangata. ʻOku ke ngāue ʻo waste my time ʻi he maumau taimi ko ia. ʻEnata. Ko ia, ʻoku ke ʻilo, ko e kiʻi kalasi ko ia ʻoku nau fakakaukau, ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine taha kolosa. Meʻa, ko e kalasi fakatupu kovi ena hotau feituʻu. Ko ia ko, ʻEnata. Ko ia ko e fanga fuʻu ngutu mofele, fiemaʻu ke taʻofi houmani, ʻa e fanga fuʻu ngutu fāʻele ko ia. ʻEnata. Ko ia. He ko e ʻasi ko e haʻu mei poloka ʻUtulaki vaka, haʻu mei poloka ko e Haʻukinima, ko e fakatupu mofele, fakatupu kovi ʻi houmani. Ko ia. ʻEnata. Ko ia ka tautautefito ki he poloka tangikē mo e poloka matapā. ʻEnata. Ko ia, ko e kalasi fakatuʻutāmaki. ʻAi pē ko e tā toho atu he hala mo e fakalangaleʻa. ʻEnata. ʻOku ou feinga ke hanga tā mai ʻo lī pupuʻa puhi ni he, ke puhi ia ke mole fanga fuʻu ngutu lau ko ia. ʻEnata. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e ngāue hala ʻa e tekinolosia. Fakahoko ai ʻa e fetukulau ʻo ne fakatupunga e palopalema. Ko e meʻa eni ʻoku ne fakatupu e moveuveu ʻi hotau sōsaieti. Ko e fehuʻi, ʻe lava nai, ko e hā nai ha meʻa ʻe lava ai ke liliu e tōʻonga moʻui ko eni? Ko ia, pea ko e ʻiloʻi, ʻoua te ke tā fakaʻaho pē ko e kalasi nai masi ko e ʻikai pē te ʻai holo ha foʻi tō ko ena ʻoku nau fai. ʻEnata. Ko ia ʻoku ou feinga pē au ke fai mo taʻofi. ʻEi, te toki chat atu he ko e motuʻa eni ʻoku lea mai mei mui. ʻEnata. Ko au. ʻIo, ko ʻeku tuʻu ki ʻolunga. Ko au. Ke hela kakai he kolo, ʻo mai totongi e meʻa ko eni, ke ō mai ʻenau fānau ako ʻo ngāueʻaki. Tuʻu hake koe mo hoʻo tuhu lālanga, mo hoʻo tuhu tohi ngatu ʻo haʻu ʻo lomi he meʻa ko ē. ʻA e meʻa naʻe ʻikai ke ke anga ai. Hē? Tokosi pē ʻeku lea ko ē he uike kuo ʻosi. Ko e weekend eni ʻoku ke kei fai pē meʻa tatau. Hū ki tuʻa naʻa lahi ʻeku lea pea te ke fafasia. Hū ki tuʻa. Foki mai ange. Taha atu. Ko e foʻi ʻulungaanga motuʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ia. ʻE te vave ke te fai ha kovi. Pea te kole fakamolemole. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kapoʻi ai he kulupu Filitonu ka pehē ke kautaha moʻui lelei fāmili Tonga. ʻA liliu. Fiemaʻu ke tau liliu he ko e lau ia ʻa e tohi ke liliu. Hū he matapā liliu pē mo au naʻa te u tā ia ko e sea.